Hermanitos, hoy voy a esperar una casa. Entonces vamos a decirle a mi hermana, ella tiene una carpa. Hermana, si me prestas una carpa, es que la carpita esa que tú tienes, es que necesito para meterme. Sí, gracias. Me golpeé. Bueno, voy a armarla. Bueno, voy a ver cobijas que tiene mi mami. Casi me caigo, pero bueno, voy a tender las cobijas, están en el piso. Ya están. Ay, ya, esta es mi casa nueva. Se los voy a mostrar desde afuera. Lo que veo. Aquí está la vida. Ya, acompáñenme a la cocina. Bueno, estamos en el refrigerador. Escuchen eso, escuchen otra vez. Escuchen. Está mi mano aquí, pero están tocando la puerta. Vamos a abrir, pero primero me voy a lavar las manos. Bueno, pues corte porque me tengo que lavar las manos. Y pues bueno, entonces, ya nos vemos. Bueno, pues ya me lavé las manos, todas limpiecitas. Entonces creo que escuchamos la puerta. Bueno, si suena raro, vamos a ver en la nevera. Déjenme apagar la luz. Espérense. Ya volví porque, aquí se ve, pero no. En serio. Vamos a ver. ¡Ay, miren lo que hay! Y creo que no hay pan. Busquemos. ¡Ay, sí hay pan! Bueno, vamos a comer. Pero bueno, voy a abrir. ¿Qué será? Estoy viendo la puerta. Ay, espérense que me falta sacarle el segurillo y hasta ahora. Es que tenemos luces automáticas que se prenden solitas si una persona tocó el piso o abrió la puerta de su casa. Ya me dicen, ya abrí la puerta. Estoy agachada porque tenemos un sensor aquí abajo y pues me toca sacarlo, aunque la puerta está abierta. Hay un candado aquí. Aquí miren, toqué. Ya lo abrí. Aquí miren. Aquí había un candado y entonces lo tenía que abrir. Pero es un simple estuche. Les voy a mostrar. Ahora voy a poner la cámara. Los zapatos de la vecina. Miren qué es esto. Un simple estuche. Ay, bueno, lo voy a coger.
casa. Como ven. No, espérate. No me la creo. Es un estuche de tablet. Pero negro. Sí, es un estuche de... Vamos a abrirlo. Vamos. Aquí. Llevo las cosas a nuestra casa. Vamos a preparar el sanduchito. No nos vamos a quedar con las ganas. Bueno, me van a tener que esperar. Porque aquí me lo tengo que hacer yo. Ay, no encaja la cámara, por eso no les grabo. Estoy abriendo el pan. Toque de magia. Busca una Nutella, busca agua, voy a poner agua, lo mezclas y... ¡tarán! Mentira. Está con... Ah, no, así. A ponerlo. Estamos poniendo mantequilla al pan. Estamos poniendo caca al pan. Oh, no, estamos poniendo mantequilla al pan. Voy a coger más, amiguito. January, February, March, April, March, September, October. Estoy acá por si acaso poniendo. Si se quieren preguntar, ¿y dónde estás? I see you morning. I see you morning. Chance. Listo. Lo tapamos. Qué rico. Lo vamos a meter en la nevera. Voy a tomar un poco de agua. Primero me voy a comer una chotilla.
Pinta labios. Bueno, vamos. Quédense un rato ahí. Voy a lavarme las manos. No, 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 no. No, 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 no. Ah. ¿Qué es esto? Hoy sí me erre de que está lloviendo. Estoy en la calle. Así, Romano. No, madre. Me voy a arremangar. Uy. Para. Poquito. Ay, qué frío. Dejamos. Apreciamos esta en la mejor música. Estoy en un salón de belleza. Mentira. Bueno, sí, es verdad, estoy en un salón de belleza. Tranquila, señorita, que usted, prométame de aquí, sale hermosa. Hecha una reina. Muchas gracias. Oh, o sea, what the fuck? Me veo caída. Ay, mis ojos. Ya. No alcanzo. ¡Ay! Me caigo.
¿Qué hice? What the freak? Ay. Maldición. What freak? Bueno, ya está. Es antes y tras ahora. Ah. Vamos. Casi me caigo. Listo, llegamos a mi house. Vamos a ver. Y prende. Solo miren. Ay, es que no ven. No ven, no ven, no ven, no ven, no ven. Ay. Ay. Además se me apagó. ¡Qué lindo! ¡Ay! Brilla mucho. ¿Ves? ¡Qué hermoso! Tiene un fondo súper hermoso. No puede ser. ¡Ay! Ya viene todo instalado. No, tiene jueguitos. Wow. Más jueguitos. Bueno, vamos a ver TikTok, ya que tenemos. Les voy a dejar ver unos minutos mientras como mi pan.
chicos. Tómenle captura de eso, por si acaso. Déjame leer. Ya, tengo. Voy a subir unos videos y ya nos vemos. Voy a crear mi cuenta. Voy a grabar unas videos. Ya. Estoy editando. Ya, ya subí un video. Dale like. Ya, a ver. Ahora espera 5 minutos. Ya, yo creo que ya. Esta es mi cuenta. Por favor, sigan. A ver. Es more. Por favor. Sí. Ay. Por favor. Sí. Por favor, chito. Ay. Sígame. Sígame, por favor. Bueno. Acá en España ya es de noche. Ya acá la gente nos toca dormir porque son las estéticas. Bueno, no. Acá ya son las 10:37. O no sé qué hora son, pero solo sé que ya es de noche. Así que le voy a poner el estuche. Y pues bueno, ya. Ay, me voy a dormir. Bueno, ahorita voy a editar este video y ya me voy a dormir. Bueno, si quieren que pase 24 horas en esta carta, denle like y suscríbanse. Nos vemos en el próximo video. Chao. Bueno, todavía no. Chao.